Detaylî kê derê? Tamam. Me dest pê kiriye zolam kerem ke. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد Men. قال قال إيه؟ Erê qale ve eyda. قال وأيضا إن قيل في الفرق قال جنى شارح دبيجه قطب الدين الرازي وأيضا وكي مدبر دا زمان سبق زمان وقبلية وبعديتها بالزمان وقبلية وبعديتها هنك أشياء دنيكا وكي أبي زمان ودن إن قيل في الفرق الفرق ما بين قبلية بعدية قبلية وبعدية زمان وقبلية وبعدية كنت تشتد كوبي إن القول بالقبلية والبعدية يمكن مع القول بكل بكون كل جزء من الزمان مسبوقا بجزء آخر. بيقولن efendim فرق دنا بين قبلية الزم... قبلية وبعدية الزمان وقبلية وبعدية تشتكي دنيكا ده فرق كي واضح. يجي إن يمكن مع القول بكون كل جزء من الزمان. تبي قبلية كيدري هر جزء في الزمان مسبوقا بجزء آخر. أتبي قبلية إيرو بنجم فيتا قبلية دوجي قبلية بيج مثلا هر ساعات بري ساعات ولو بهوا بنجي ولو بهوا بنجي ساعات كي بري ساعات كي دقيقة كي بري دقيقة كي أوصى بله. ولا يمكن مع القول بحادث هو أول الحوادث. إمكاننا بعين ذي قوتين كم ببيج محدثة كي أم بيجن إلك محدثة. أم بيجن كو أم بيجن قبلاوي إيه قبليتها قبل فياجي تني. قبليتها إلك حادثتنا. قبليتها إلك حادثة هي أما قبليتها قبليتها وي تني ويتشتي تني. قبليتها إلك حادثة. شما قبليتها إذا مش عارف كيف قبليتها إلك حادثة عدم. إلك عدم عدم بري بري وتشكيتنا كي. قبل أما دبري وي إلك حادثة دا قبليتك يكتبيني تني. نبحث وي قبليتنا كا. ولا يمكن مع القول بحادث هو أول الحوادث أبي يكتبني. إيه الزمان مسبوقية طويتنا بني ولا يمكن وننا ممكن كنت بيجي أو قبلية شو راجع. تعتبركي. دبيك يمكن مع القول بكل جزء من الزمان مسبوقا بجزء. تمام. شو زماني بيجي إلى جزء كي زماني بري زماني زمان بري زماني إلا هي. فقط إيه نشتي دنده توي هواي نكاري بيجي. مثلا أول الحوادث ديالك. تنكاري قبلية أول الحواسب قبليتك بيني جرى شيكي تنكاري. قبلية جرى شيكي جناح حادثة كي جهة هيك قبلية شيبا. إيه نعم. ولا يمكن القول مع القول بحادث هو أول الحوادث كنت بيجي قبلية جويرة جي بيني نابت ثم لأنه ينافي الإشارة إلى ما هو قبل أول الحوادث. أبيا منافية إشارة بالماكي هو أو ما قبل أول الحوادث. يعني إشارة يعني جرى جرى ما كيهبه كو أو ما جه حوادث كي دنيا. ما كيهبه كو هو قبل أول الحوادث أو جرى بني أول حوادث. إيه كو حوادث كي بني أول حوادث أبيا نابه أول حوادث أول حوادث تيدرتي. أول حوادث تيجي درتي يك. جرا جرا بري ويدا تشتي تنا بكو بأول حاجة. تنا شوي تنا نومة تنا نومة. وقتها هبت أوات فكرت أو تبري وتشتي دجا داتشي. أنا. تفهمي. Ya ji vê sualê re cewab. Bi enne mana qewlina el-yewm muteakhirun anil emsi leyse huwe ennehu lem yuced ma'ehu. Men. Mana gotina me em dibin îro ji do paşdatir e. Mana gotina me el-yewm muteakhirun emsi leyse huwe ennehu lem yuced ma'ehu. Yanî ku îro bi dora çênebiye newsa ye. Bele bele. لأن اليوم لم يوجد مع الغد. Yani bi sibê re jî nîne. Dora jî nîne. Bele. Yani îro bi sibê re jî nîne. Çawa îro bi dora nîne, îro bi sibê re jî nîne. Ez ona bi hevratiya zaman li yani bi hev re ne yani li pey hev in. Ama bi hevratiya tiştê din ê li kêleka hev in. Tiştekî ku li kêleka hev be, dihe meriv li kêleka hev bin. Ew jî bi hev re ne. Yek li pey yekî be, ew jî bi hev re ne. Ev ê zaman li pey hev in. Ama ev ê din ê li kêleka hev in. Di eynî bi zamanekî de karin bi hev re bin. Yani ew ew me'iyeta wan wisa ya. Zamanê re pênc deqe berê û ana tu nikarî bijî ew bi hev re ne. Ew jî bi hev re ne ama li pey hev in. Li pey hev in. Ya qetiyan yanî ji derket. Pey hev. Naqetin naqetin. Qetandin ew e ku feslekî bikeve navbeyna wan. Feslekî nakeve navbeyna wan a. Bi hev re ne yanî li pey hev in a. Li pey hev in. Hema ne li kêleka hev in. Ewsa ya belê. Mana mana ku ji hev qetiyan demek yanî ku feslî kete nava wan aralık gibi manayê nine. Ah, wê manayê nîne. Tamam. Ew zaman avî zaman anîka anca li pey hevdû dewam dikirin ew qas e yanî ji hevdû derket. Tamam ez wan. Ve in sellemna enne ma'nahu lem yuced ma'ahu. Ku mana el-yewm muteakhirun an emsê yanî manayê ev e ku lem yuced me'ehu. Îro bi dora nîn bîye. Erê. Me'et têxî ortê. Kanet hadîl me'iyetu idafetun idafeten arideten lehuma. Tabii. Mughayireten li zatihima. Tabii. Ev me'iyet tiştekî aridê ji do îro re û ji do îro re tiştekî ayrî ye. Belê belê. Yani do îro bi bi O sibê. Do îro sibê em bêjin vana bi hevrane ne ku her sê li kêleka hev in. Her sê li pey hev in. Ha? Bi hevrabûn tiştekî ayrî ye ji wan do îro ye. Belê belê. Kan el ma'qulu minhu tiştek ku jê tê fehmkirinê ev e. En el yewme ma hasele fi zamani lezî enne el yewm ma hasele fi zamani lezî fîhî el emsî. Îro di zemanê ku do biye îro di wê rojê di do de hasil nebiye. Yanî zemanê her diya ê do û îro ne yek e. Ê îro sibê ne yek e. Ê ewsa ya. Belê. Yanî îro ma hesre fî zemanî lezî fîl emsî ku do tê de bû ew zemanê ku do tê de bû îro di wî zemanî de hasil nebiye. Belê. Ve hîneîzîn yeûdu sual. Aynî sual dewam dike. Belê. Ve in lem yekun ma'nahu ennehu lem yuced ma'ehu. Eger mana wî ennehu lem yuced yanî îro bi dora nîne ya manayê news wî lem yekun ma'nahu ennehu lem yuced ma'ehu. Pêra pêra peydir nebiye. Ew her du bi hev re natine meydanê. Bel kana ma'nahu ennehu lem yuced hîne kane emsê. Wexta ku do hebiye îro tu nebiye. Erê rast e. Felafzetu kane muş'iretun bi mudiyî zemanîn. Rast. Ve zalike ev mudiya zeman jî yeqtedî en yekûne eyda li zemanî zemanun axer. Ya. Vê gavê gerek zeman re jî zemankî hebe. Êlê se. Ê îca halbukî em tînin em dibin ku. Zaman ra zaman zaman ra ancak tabîra bi zaman e ne ku zaman ra zamankî axir heye. Erê. Tabîr bi zaman dide ne ku ew tabîrdayîna me dibe zamankî dinêka nîna. Nîne belê. Wel qewlu bi me'iyeti zamanî bi me'iyeti zamanî lil hereketî. Em bijin zaman û hereke bi hev re. Gotin eyda çawa zaman sebqiyetê dixwaze, ev gotina ku zaman me'iyeta zaman ji herekê re, ev me'iyeta ha jî yeqtedî bi mislî hadel beyanî wuqu'a zamanî fî zamanîn axir e. Wuqu'a zamankî di zamankî de. Erê. Yani wexta ku tu bê hereke bi vî zamanê re bî. Yani bi zamanê 1952 re bî hereke. El hareketul İslamiyetul Kurdistaniyetu kane fi zamani 1952. Mene. Mesela diyelim. Evi gavê lazım tê ji wuqaa zaman ev ev zamanê vî zamana vî zamanê de diya çêbiye gere ev ji viya re jî zamankî hebe. Yelzemu ji lazim tê wel qewlu me'iyeti zamanî li hereketê ku zaman bi herekê re ye a ji viya yeqtedî dixwaze ev me'iyeta gotina ku bêjî zaman ji hereketê re ye me'iyeta zaman ji hereketê re ye dixwaze ku bi vê beyana ku me gotin wuqûa zaman di zaman de çêbe. Zaman di zaman de çêbiye. Yani Halbuki, zaman re gere zaman hebe. Zamana gere zaman çêbibe. Halbuki zaman da zaman. Bele, itiraz evine bele. Vel cevab. Vel cevab. Em cevab bidin tabire yani. Ji tabire ra çêbûn demek nîne. Tabir demek ayrıye, çêbûn ayrıye. Enne zamane leyse lehu mahiyetun gayrul ittisalil inqidai ve teceddüd. Zaman mahiyetekî, heqîqetekî zaman ra nîne, sadece heqîqeta zaman ev e. İttisala inqida û teceddüdê ye. Yani ew tiştê ku diqede û tiştê din li pey tê. Ah, wisa. Ha yani deqa deqa pênca çû deqa şeşa hate berê. A şeşa çû hefta. A hefta çû heşt. Saat bi saat, ro bi ro. Meh bi meh, sal bi sal. Saniye bi saniye, sal bûye we. وذلك الاتصال لا يتجزأ إلا في الوهم. Ev bi hevabûyîna deqe li pey deqê, ro li pey rojê, sal li pey salê ev ji hev naqete îla di wehmê de cat. Ey rast. Yanî sala îro sala çûyî ji hev qetiya ye. Ey di wehmê de. Yanî di ara wan de Yanî di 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 eqil de di eqil de me bikare zihinî de me bikare ji hev biqetîne yoksa ji hev naqeta. Yani şaka ortada boşluk ki tünne ha. Bele bele. Boşluk ki tünne. Feleyse lehu eczaun bil fi'l. Bele. Zamanı ra eczai bil fi'l tünne. Bele. وليس فيه تقدم ولا تأخر قبل التجزئة. Bele. Hatta ji hev neqetînî teqeddum û teexur jî tê. Bele. Yani teqeddum û teexura te bi tecziya te zaman ji xwe bi heva ye. Bele bele. Do tirbê sibê tirbê mehkî şûnda tirbê mehkî berê tu ji hev diqetînî. Wekî la zaman bi xwe bi xwe bi heva ye. Ji hev du qetandî tune ye. Bele. ثم إذا فرد له أجزاء. Bele. Zaman ra em ecza takdir kin. Erê. التقدم والتأخر ليس بعارضان يعرضان للأجزاء. Do berî îro ye, îro berî sibê ye. Evana li eczayê zaman ariz bibin nîn. وتصير الأجزاء بسببها متقدمة ومتأخرة وأبدا تقدم والتأخر عرض زمش أجزاء زمان رابن. Û ecza jî bi sebebê vê teqedumê û teexurê bigere ecza bibin miteqedim û miteexir wisa nîne. Nîne. Lê bel tasawwuru edemil istiqrarî ellezî huwe heqîqetu zemanî yestelzimu tasawwure teqedumin ve teexurin lil eczail mefrûdeti li edemil istiqrarî la li şeyin axir. A mesele ev. Belê. Mesele çi ye? Tesewira edem istiqrara zeman. Rast e. Ku qe nasekine. He weka avê aqmiş dibe. Avê jî nîne, ji avê bêtir. Belkî av di cihî de bisekine ama ev ya qe nasekine. Mene. Û ev ya ev ya ev ya mala me xera kir ha te jî heye divê çi? Ava çemekî jî ez olan. Ava çemekî çawa ava çem li pey hev diçe Merivê ava filan derê ava filan derê ema av tevî yek e eynî ya axmîş dibe diçe. Kelîmekî bêjim ev ya dibê kî çawa zeman ji hev naqete diçe ev umr û heyata we ya ku pê re ye ew jî pêr diqete. Ê ji xwe Melayê Cezerî nabêje. Melayê Cezerî nabêje dibê Divê ew kê hudûsê me qedandiye. Ev baltê hudûsê li nava serê me ye û me dixwe û me diqedîne. Yanî ev. Bes tesewwuru adem el-istiqrari ellezî huwe heqîqetu zeman yeltezimu tesewwure teqeddumin ve teexxurin lil eczail mefrûdeti li ew eczayê ku mefrûdê li adem el-istiqrarî A ev teqedum û teqexur ji bo wan eczaye re. La lî şeyî nax. Mene. Ji tiştekî dir ne ji eczayê mefrûda re ye. El mefrûdeti li adem tabi. La li şeyî nax. Rast e rast. Av kî tê ava dir diçe ama hev ew av bi hevan a. Hada mana luhuqi teqedumi ve teexuri zatiyeyni. Bihi. Mana teqedum û teexurê ew teqedum û teexura zatiyeyni ku her duyî zatî ne, mana bîhî teqedum û teexura bi zeman îşte manayê ev. Yanî ku em bêjin teqedum û teexur ji zeman re heye ya qebiliyet û be'diyet ji zeman re heye a bi vê manayê ya. Bi vê manayê. Menê. Yanî bi eczayê wî ye. Yanî li wan peyder dibe yanî wehemî ne em em ji xwe wehem dikin ne ku ji hev diqetina bi hevan e menê. Em em çê dikin ji xwe re. Menê Em menê. texmîn dikin. Bisa zemanê xwe jî esas em çê dikin jî nîne daha doğrusu. Yanî Xwedê bûye wayî bi me de inne iddete şuhuri indallahi isna aşere Em ji xwe re wisa pê re muamele dikin wisa farazî dikin a menê. Em ji xwe Em jî tê de bûye wê heyata xwe derbas dikin. Belê belê. Ve emma ma lehu heqîqetun geyru edemil îstiqrarî. Belê. Wekî ku jê re heqîqetkî hebe ew heqîqet emma ma lehu heqîqetun ew heqîqet geyru edemil îstiqrarî. Yuqarinuha heqîqetekî ew heqîqeta wî ne îstiqrariyet e yuqarinuha edemil îstiqrarî. Heqîqetek heye ama îstiqrar he? Hereket e yanî. Heqîqetekî ew heqîqet edemil îstiqrar e Tamam. yanî geyru edemil îstiqrarî. Ew heqîqet yanî dibe çi? Yanî ji edem îstiqrar re muxayîr e. Yanî heyatekî misteqir e. Heyatekî misteqir. Yuqarîna muqarinetê bi vê heyata misteqîre bike edem îstiqrarî. De îca ew edem îstiqrar jî kel hereketî ve xeyrî ya. Aboy غير عدم الاستقرار yani غير عدم الاستقرار. Binê îstiqrar kî heye. Tuyî. Tamam mı? Muqarinetê bi te re dike hereket kî ew hereket edem îstiqrar e. Erê. Tu serê sibê radibî tu dibî bavê min bi tenê ye ez ê herim balê taştê bû. Yani ez olan deqekî. Yani xeyrê edem îstiqrar bi edem îstiqrarê re ku em bibêjin muqarinetê bike ew çawa ye? Te ev ev hereket edem îstiqrar e. Tu müsteqir î. Tamam mı? Fe innema yesiru muteqaddimen ve teexxiren bi tesewwuri urudihima uruda teqeddum û teexxurê leha û ji wê ma lehu heqîqetul îstiqrarê. Ji yanî di wê de de teqedum û teexur ji misteqerrê re ye ne ji yê herekelî re ye. Ev teqedum û binê teqedum û ema ma lehu heqîqetun ğeyrul îstiqrarî. Heqîqeta wî ne edem yanî heqîqeta wî îstiqrar e tu yî. Dengê min tê te. Tamam. Yuqarînu edemul îstiqrarî mesafetekî tu herî herî heta filan derê. Mesafetekî diyelim. Ew mesafe kel hereketî ve xeyriya. Mesafe dibe çûndine, hatine, efendim bazdane ve ya hat herhangi tiştekî din. Feinema yesiru muteqeddimen ve muteaxiren ema lehu heqîqetun geyru edemil istiqrarî. Ew ancak dibe muteaxir û muteqeddim bi tesewwurî urûdîhuma urûda teqeddum û teaxurê lehu ev urûda ku mesela ji te peyder dibe te dest bi rê ketiye ev rêketina başlengiça wê ji dikanê heta ku tu çî malkê Ev ya di vir de pêşî ku derketina te dawî li wê derê mayîne. Ev a ev li te peyder dibe a ev ya ev ya li te peyder dibe ev ya neka ji viya re teqedum û teexur Tamam, çêbû çêbû. Ve ila teqedum û teexura te tune ya. Çêbû çêbû. Teqedum û teexura te nîne a a vê çûndina te ev hereka ku te peyder dibe. Belê. هذا هو الفرق ev ya ferqa bayne ma yelhequ التقدم والتأخر لذاته ku zamane وبين ما يلحقه لاحقي wî dibe teqeddum û teaxur bisebebi geyrihi ku mesela tuyî حوادث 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 إذا فإن مثلا وشيك إذا قلنا اليوم وأمسي وقتك بني أبيا لذاتية تقدم وتأخر لذاتية قوي شركة أم لم نحتاج إلى أن نقول اليوم متأخر عن أمس. تمام. ويا غدا متأخر عن اليوم احتياج تنه. شما؟ لأن لك مفهومين ما يشتمل على معنى التقدم والتأخر. نعم لأن نفس مفهوميه ما يشتمل على معنى هذا التأخر. معنى هذا التقدم والتأخر تابع أدو تقدم آ تأخر. أبا أبا إيلو تقدم آسبة تأخر. ما أما إذا قلنا تمام. أم بيجن العدم والوجود. تمام. أو كي قرر تمام. تمام. العدم الوجود عدم الوجود تنه. تمام. هم عدم بهم وجود بتنه. أما بين العدم والوجود. نعم. طب أم بين العدم والوجود. يا عدم بري وجود يا وجود بري عدمه. تمام. يحتاجنا إلى اقتران معنى التقدم بأحدهما حتى يصير متقدما. أو قبل محتاج دبن بل معنى التقدم أم يكيفا بزلقي. آه. حتى يصير معنى التقدم بيبا بزلقين كشبوك فهم متقدم. تمام. أم بيبا نزلقين أما العدم والوجود تقدم وتأخر يكينا. إيه طب العدم والوجود شيء. العدم والوجود نبز العدم والوجود بش. أفهم كم يعني دبك وجود بني عدم دبي دبي وجود عدم شيء بقى يعني جرى ماله ودبا عدم يتبي وجود دابا ليه؟ جبلو أبو مر أبو مر. بله بله. أفيا أم ما جابدو فهم كر. تمام. أم بين سر معيته. تمام. ما قبلا وبعد كو بذاتي خود كشتيبا دقره. واللي عارض به ما جابدو دقشكر ما هبدو فهم كر. إذا أم بين معيت أم معيت شو. أم يجي فهم بكن درسامات قدش. وأما المعية فمعية ما هو في الزمان للزمان غير المعية بالزمان. آه. معية ما هو في الزمان بني تشكي الزمان ده معيته الزمان ره نبي معيته بزمانه. آه. معيته دو تشتا بزمان آيريه معيته بزمان بزمان و زمان ده. Me'iyeta di zeman de ew yanê ka tek nisbet e. Me'iyeta 20 zeman du heb bi hev re ne yek bi yekî re ye bi zeman bi hev re ne ew ya di nisbeta de. Yani wa dibêje. Ani me'iyete şey'eni yeqa'ani fi zemenin wahid. Tabii. Me'iyeta du tişta eva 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 paşîn ha. Me'iyeta bi zeman. Bi zeman. Me'iyeta bi zaman me'iyete şey'eni yeqa'ani fi zemenin wahidin. Bara wisa hedi belê. لأن الأول معيتها في الزمان. معيتها في الزمان لزمان يقتضي نسبة وحيدة لشيء غير الزمان إلى الزمان. نسبتا كي تك أو نسبة ne zaman da نسبة دي بار zaman. Yani aslında yani ev ev me'iyet eva Bêjî tu ava bêjî mesela bêjî filan merivî filan merivî law xutba cum'ê xwend. Roja înê xutbekî xwend. Em çiqas ji xutba wî ne memnûn bû wekî xutbê îro. Şimdi di vê derê de ev me'iyeta fi zemanî em nisbeta vê xutbê di roja nisbet di miba roja cum'ê ve ku tê de hatiye xwendinî tek nisbet e. Belê. Ew bi zamanê. Ama tek zaman. لأن الأول وهي معية ذلك الشيء معية توي تشتي أو خطبة خواندن بزمان رجائين والأخرى إجا أفاد تقتضي نسبتين لشيئين يشتركان في منسوب إليه واحد بالعدد وهو الزمان. دبي ولا علي وولي. هذيا هذيا دروجة ذا الهفقسي. ev nisbeta lihevxistinê hem bal Elî ve ye hem bi bal Welî ve ye di roja înê. Teqtedî nisbete şeyeynî nisbeteynî ev nisbet jî li şeyeynî ev her du yeşterîkanî fî mensûbin îleyhî wahidin bil aded bê nisbetdayîn bi bal evan du nisbeta çêbûne di rojekî de ku ew roj çi ye zeman e. Zeman e roja zaman ma. فلذلك لا يحتاج في الأول إلى زمان يغاير الموصوفين بالمعية. لا يحتاج في الأولى. Yani. إلى زمان يغاير الموصوفين بالمعية. Yani gene zaman evan hem muhayir ben ne lazım? İhtiyaca bazı zamanı ki يغاير الموصوفين بالمعية. Evet موصوف بالمعية de şimdi yekce zaman yekce ev tiştekte nisbet dayini bazı zaman ve. He. Zamanı van ayrı be ihtiyaç ki yavat tünneyi. Yani. Ve yahtacu fi saniyeti ileyhi. Bibar zamanı ki يغاير الموصوفين. Dehab kuşa ev dehab her zaman kitabın ev jeb ayrine. Cevap ayrı. Böyle. Esabekumullahu hayran kesiren. Diya. Eri qadiya. Tamam. Seyda mgo.